Insomnie. Voici le matin ridicule qui vient décolorer la nuit, réveillant par son crépuscule le chagrin, l'intrigue et le bruit. Correct, le zinc et les ardoises, des toits coupent le ciel normal. On dort dans les maisons bourgeoises. Je ne dors pas. Quel est mon mal? Est-ce une vie antérieure qui me poursuit de ses parfums? Ces gens vont grouiller tout à l'heure, dispersant mes rêves défunts. Je me souviens, c'étaient des frères que, chef bien-aimé, je menais à travers les vastes bruyères, les aubépines, les genêts. Oh, quelle bien-aimée exquise, au doux cœur, aux yeux de velours. Une autre terre fut conquise, où le soleil brillait toujours. L'or dont on fit des broderies, les gemmes, cristaux des couchons, les fleurs, énervantes féeries, les aromates plein les champs, m'ont enivré. J'ai mis des bagues et des perles dans mes cheveux. Les bayadères aux yeux vagues m'ont distrait de mes premiers vœux. Au mont le soleil se couche, emporté par des étrangers. J'ai pleuré, muet et farouche, tous mes ravissements changés. Les arômes en fades herbes, les diamants en froid cristal, en loup gris les tigres superbes, en sapin banal le santal. Puis, mal consolé, sous les branches, j'épiais dans les froids vallons les filles qui passaient si blanches, si graves, sous leurs cheveux blonds. Mais ce n'était pas l'oublier, aux lèvres rouges de Bethel, à ma vie autrefois liée, que je souffre d'être immortel. Correct, le zinc et les ardoises, des toits coupent le ciel normal. On s'éveille aux maisons bourgeoises. Je crois que je meurs de mon mal. Sultanerie. Dans tes cheveux, flots bruns qui submergent le peigne, sur tes seins frissonnants, ombrés d'ambre, que baigne l'odeur des varechs morts dans les galets le soir. Je veux laisser tomber par gouttes les essences vertigineuses et plis froids, les patiences orientales, en fleurs d'or sur tulle noire. Éventrant les ballots du pays de la peste, j'y trouverai trésors brodés, perlés, la veste qui cache mal ta gorge et laisse luire nu tes flancs. Et dans tes doigts je passerai des bagues où, sous le saphir, sous l'opale aux lueurs vagues, dorment les vieux poisons et faits inconnus. Dans l'opium de tes bras, le hashish de ta nuque, je vais dormir malgré les cris du monde unique et le poignard qui veut nous clouer cœur sur cœur. Qu'entre tes seins, faisant un glissement étrange, ton sang de femme à mon sang d'homme se mélange. La mort perpétuera l'éclair d'amour vainqueur. Promenade. Ce n'est pas d'hier que d'exquises pauses me l'ont révélé. Un jour qu'en rêvant, j'allais écouter les chansons du vent. Ce n'est pas d'hier que les teintes roses qui passent parfois sur sa joue en fleurs m'ont parlé matin
aurore, fraîcheur. Que ses clairs yeux bleus et sa chevelure, noire, sur la nuque et sur le front blanc, ont fait naître en moi les désirs troublants. Que, dans ses repos et dans son allure, un charme absolu, chaste, impérieux, pour tout autre qu'elle a voilé mes yeux. Ce n'est pas d'hier. Puis le cours des choses s'assombrit. Je crus à jamais les roses mortes au brutal labour du canon. Alors j'aurais pu tomber sous les balles, sans que son nom vînt sur mes lèvres pâles, car je ne sais pas encore son nom. Puis l'étude austère aux heures inertes, l'ennui de l'été dans les ombres vertes, m'ont fait oublier d'y penser souvent. Voici refleurir, comme avant ces drames, les bleuets, les lys, les roses, les femmes, et puis elle avec sa beauté d'avant. Dans le grand jardin, quand je vous retrouve, si je ralentis pour vous voir, mais pas peureuse ou moqueuse, oh, ne fuyez pas. Me craindre, depuis que cet amour couve en mon cœur, je n'ai même pas osé rêver votre bras sur le mien posé. Qu'est-ce que je viens faire en votre vie, intrus désœuvré? Voilà votre enfant qui joue à vos pieds et qui vous défend. Aussi, j'ai compris, vous ayant suivi, ce qu'ont demandé vos yeux bleus et doux. Mon destin est fait, que me voulez-vous? Mais c'est bien assez pour qu'en moi frissonne l'ancien idéal et sa floraison, de vous voir passer sur mon horizon. Car l'âme, à l'étroit dans votre personne, dépasse la chair et rayonne autour. Aurore où s'abreuve et croît mon amour. Diamant tremblant au bord des corolles, fleurs des pêches, nacre, or des papillons, s'effacent pour peu que nous les froissions. Ne craignez donc pas d'entreprise folle, car je resterai, si cela vous plaît, esclave lointain, inconnu, muet. Drame. Pour fuir l'ennui que son départ me laisse, pendant le jour, je m'en vais au travers des bois, cherchant les abris bien couverts. Comme deux chiens qu'on a couplés en laisse, deux papillons courent l'été hiver. Lors, je m'étends dans l'herbe caressante. Les moucherons, les faucheux, les fourmis passent sur moi, sans que mon corps les sente. Les rossignols là-haut sont endormis. Et moi, je pense à ma maîtresse absente. Le soir, traînant la flèche qui me blesse, je vais, longeant la rue au bruit d'hiver. Le gaz qui brille au café grands ouverts, les bals publics, flots d'obscène souplesse, montrent des chairs, bon repas pour les vers. Mais que parfois, accablé, je consente, muet, à boire avec vous, mes amis. La bière blonde, ivresse alourdissante, parler, chanter, rire vous est permis. Et moi, je pense à ma maîtresse absente. Mais il est tard, dormons, rêvons d'elle. Est-ce le souvenir des scintillants hivers qui se déroulent en fantômes pervers dans mon cerveau que le sommeil délaisse, au rythme lent et poignant d'anciens vers? Enfin, la fièvre et la nuit fraîchissante ferment mes yeux, domptent mes flancs blêmis, quand reparaît l'aurore éblouissante. Voici crier les oiseaux insoumis. Et moi, je
pense à ma maîtresse absente. À ton lever, soleil, à ta descente, que suit la nuit au splendide semis. L'homme, oubliant sa pioche harassante, sourit de voir mûrir les fruits promis. Et moi, je pense à ma maîtresse absente. Nous nous sommes assis au bois, dans les clairières endormantes. Mon esprit naguère aux abois se rassure à l'odeur des menthes. Le vent, qui gémissait hier, aujourd'hui rit et me caresse. Les oiseaux chantent. Je suis fier, car j'ai retrouvé ma maîtresse. La rue a de joyeuses voix. Les ouvrières, sous leur mante, frissonnent en courant. Je vois les amants joindre les amantes. Café, voilà le gaz clair, lumière vive et charmeresse. Il y a du bonheur dans l'air, car j'ai retrouvé ma maîtresse. Et dans tes bras, sur tes seins froids, j'ai des lassitudes charmantes. Qu'as-tu fait au loin? Je te crois, que tu sois vrai ou que tu mentes. Tes seins berceurs comme la mer calme et traîtresse, m'endorment. Plus de doute amer, car j'ai retrouvé ma maîtresse. À toi, merci, chemin de fer. J'étais seul, mais un soir d'ivresse, tu m'as tiré de cet enfer, car j'ai retrouvé ma maîtresse. Feuilles tombées sous la fureur du vent et sous la pluie atroce de novembre. Toute splendeur, à la fin, se démembre. L'eau trouble perd son reflet d'essor. Ainsi s'en va tout mon bonheur d'avant. Les doux retraits de mon âme charmée sont dénudés sans oiseaux. L'avenir et mes projets, forte et brillante armée, sont en déroute à ton seul souvenir. Oh, ma maîtresse absolument aimée. J'ai tant vécu dans ton charme énervant, comme nourri de gâteaux de gingembre, comme enivré de vétiver et d'ambre, et rassuré, je m'endormais souvent sur tes beaux seins, tiède d'ivoire vivant. Moi, j'aurais cru ta voix accoutumée. Le sort brutal voulut la démentir, car il mentait ton long regard d'allumé. Mais je n'ai pas, certes, de repentir, ô ma maîtresse absolument aimée. Et maintenant, seul comme en un couvent, j'attends en vain le sommeil dans ma chambre. Ta silhouette adorable se cambre dans ma mémoire. Et je deviens savant à m'enivrer des drogues du levant. Que ma ferveur soit louée ou blâmée, je veux t'aimer, n'ayant meilleur loisir. Tu resteras en moi comme un camée, comme un parfum chou qui ne peut moisir, ô ma maîtresse absolument aimée. Monde jaloux de ma vie embaumée, enfer d'engrais, de charbon et de cuir, je t'ai bien promis, sale fumée. Pour ne penser qu'à toi, toujours, ou fuir, ô ma maîtresse absolument aimée.
profanation. Je n'ai pas d'amis. Ma maîtresse est morte. Ce n'est qu'à demi que je le supporte. Peut-on vivre seul? Mon désir qui dure retrousse un linceul plein de pourriture. Comme elle a blêmi sa chair fière et forte, sur qui j'ai dormi, partant sans escorte. Pire qu'un aïeul, sans brancher j'endure l'odeur du tilleul, les bruits de ramure. Musc, myrrhe et lémie, chants de toutes sortes, je m'endors parmi votre âcre cohorte. Tu puis vivre seul, car j'ai la peau dure, recouvre linceul cette pourriture. Berceuse, endormons-nous, petit chat noir. Voici que j'ai mis l'éteignoir sur la chandelle. Tu vas penser à des oiseaux, sous bois, à de félins museaux. Moi, rêver d'elle. Nous n'avons pas pris de café, et dans notre lit bien chauffé, qui veille pleure, nous dormirons, pattes dans bras. Pendant que tu ronronneras, j'oublierai l'heure. Sous tes yeux fins, appesantis, reluiront les oaristis de la gouttière. Comme chaque nuit, je croirai la voir, qui froide à déchirer ma vie entière. Et ton cauchemar sur les toits te dira l'horreur d'être trois dans une idylle. Je subirai les yeux railleurs de son faux cousin et ses pleurs de crocodile. Si tu t'éveilles en sursaut, griffé, mordu, tombant du haut du toit, moi-même, je mourrai sous le coup félon d'une épée au bout du bras long, du phare qu'elle est. Puis, hors du lit, au matin gris, nous chercherons, toi, des souris, moi, des liquides, qui nous fassent oublier tout. Car, au fond, l'homme et le matou sont bien stupides. La blessée contre un coussin, trempé du sang de la blessure qu'elle porte dessous du sein. Qu'elle est blanche. Le médecin n'a pas un seul mot qui rassure. Ceux qui l'aiment disent: ce soir, sera-t-elle vivante ou morte? Les pauvres dans l'espoir regardent autour de la porte. Ô France, ainsi tes jours joyeux avaient fui dans la nuit profonde. Ainsi nous avons cru tes yeux à jamais fermés par le monde. La blessée est sauvée d'or dans son lit blanc, tout amaigri. Elle a frôlé de près la mort. On lui défend de parler fort. On craint même qu'elle ne rit. Mais dehors, un vent attiédi verdit déjà les noires cimes. Comme elle s'ennuie, à midi, des tisanes et des régimes. Ô France, ainsi tes jours joyeux avaient fui dans la nuit profonde. Et l'aube renaît et tes yeux se sont entr'ouverts sur le monde. La blessée enfin ce matin a trompé sa garde malade. Elle part d'un pas incertain. Elle a voulu sentir le temps dans ce sentier qu'elle escalade.
ses bras ne sont plus si fluets. Elle est plus forte. Oh, la prairie. Elle cueille et met des bleuets dans ses cheveux. Elle est guérie. Ô France, ainsi tes jours joyeux avaient fui dans la nuit profonde. Mais voici le soleil, tes yeux restent grands ouverts sur le monde. Trois, 4 ans. Au milieu du sang, au milieu du feu, votre âme limpide, ainsi qu'un ciel bleu, répand sa rosée en fraîches paroles sur nos cœurs troublés, mourantes corolles. Et nous oublions, à vos clairs regards, l'incendie et ses rouges étendards flottant dans la nuit. Votre voix perlée couvre le canon sombre et la mêlée. Vous nous faites voir, fier ange de paix, que l'horreur n'est pas sur terre à jamais, et qu'il nous faut croire au bon vent qu'apporte l'avenir, que la grâce n'est pas morte. Aquarelle. Au bord du chemin, contre un églantier, suivant du regard le beau cavalier qui vient de partir, elle se repose, fille de 16 ans, rose, en robe rose. Et l'autre est debout, fringante. Dans ses yeux brillent les éclairs d'un rêve orgueilleux. Diane mondaine à la fière allure, corps souple, front blanc, noire chevelure. Tandis que sa blonde amie en rêvant écoute les sons qu'apporte le vent, bruit sourd de galop, son lointain de trompe. Diane se dit, Rosette se trompe. Quand il est parti tout pâle des mois, son dernier regard n'était que pour moi. Citercé. Les cheveux plantureux et blonds, bourrés de crin, se redressent saltiers, du touffe latéral, se collent sur le front en moqueuse spirale. Aigues marines, dans le transparent écran des paupières, les yeux qu'un clair fluide baigne ont un voluptueux regard qui me dédaigne. Tout me nargue. Les fins sourcils, arcs indomptés, le nez au flair savant, la langue purpurine, qui s'allonge jusqu'à chatouiller la narine, et le menton pointu, signe des volontés implacables. Et puis cette irritante mouche, sise au-dessous du nez tout près de la bouche. Mais, au bout du menton rose où vient se poser un doigt mignon, dans cette attitude songeuse, énigmatiquement la fossette se creuse. Je prends, à la faveur de ce calme, un baiser sur les flocons dont la nuque fine est couverte, en pris de ce croquis rimé d'après vous, Berthe.
3-4 ans. Le casque de velours qui de plumes s'égaye, rabat sur les sourcils les boucles, frondaisons d'or frisé. Les yeux froids, prêts à la trahison, dardent leurs traits d'acier sous cette blonde haie. Et l'oreille mignonne écoute gravement ce qu'on dit du profil. Pleine et rose la joue s'émeut au madrigal. La bouche fait la moue, mais le petit nez fier n'a pas un mouvement. Et puis le cou puissant dont la blancheur étonne fait rêver aux blancheurs opulentes du sein. Voici le fond qu'il faut, lumineux dessin. Un matin rose, avec arbres rouillés. L'automne. Bonne fortune. Tête penchée, œil battu, ainsi couché, qu'attends-tu? Sein qui tressaille, pleurs nerveux, fauve broussaille de cheveux, frisson de cygnes sur tes flancs, voilà des signes trop parlants. Tu n'es que folle de ton corps, ton âme vole au dehors. Qu'un autre vienne, tu feras la même chaîne de tes bras. Je hais le doute, et plus fier, je te veux toute. Ah, mes chers, c'est moi, pas l'autre, qui t'étreint et qui me vautre sur tes seins. Connais, panthère, ton vainqueur, où je fais taire ta langueur. Attache et sangle ton esprit, où je t'étrangle dans ton lit. Parole perdue. Après le bain, la chambrière vous coiffe. Le peignoir ruché tombe un peu. Vous écoutez, fier, les madrigaux de la psyché. Mais la psyché pourtant, madame, vous dit, ce corps vainement beau, caducabré d'un semblant d'âme, ne peut éviter le tombeau. Alors cette masse charnelle quittera les eaux, et les vers, fourmillant chaque prunelle, y mettront de vagues éclairs. Plus de blanc, mais la terre brune sur la face osseuse. Le soir, plus de lustre flambant. La lune. C'est ce que dit votre miroir. Vous écoutez sa prophétie d'un air bestialement fier. Car la femme ne se soucie pas plus de demain que d'hier.